Drodzy zwierzętowie, cóż mogę rzec? Dobrze wiemy, o co tu się tak naprawdę rozchodzi. Rozchodzi się o ta płyta w tej oto kapsie. Także muszę ze szczęściem przyznać, że jak nie ujada z tej baski, to dzisiaj przyjdę do domu i się posłucham. I wtedy dopiero stwierdza, czy mogę dać wam ją, bo kurde, nie wiem, co tu się dzieje. Nie? Jak widzisz łapy, to znaczy, że mi się patrzy. Zaostrałem, że na bozach to co najmniej tak śląskich, oby kąsek wąglo. Kurwa no, lepiej bych tego nie porównał. To nowe gówno, prosto z krainy grób.